Chinsanse. Chinsanse chika kalo chake wiki ba no. Omusaje buli bona akoteba nga there is no way Janet yongerale ngikubikwera ini na abana bazinini ngajiko wagirwe kura yoko nyore ticket ya ODF. Janet got a very special asali. Amani aje omusaje buli. Ono Janet yoga kinero kubekora tumubeke na abana bali bandi ga kigana ga are you being fair? Ongwae Janet yumye bakumubeke ngane bono kale ko kokore campaign na abana bandi. Na rocha murabande babateba ngataye gwitigiti na akamana konyewa aso kunyebizero umusaza tata kwa kamubizero agago umusaje boli kolega ngaki Janet yako no ticket afadhali ndio biashara ko nakindali yale kama mwarura dame taliba taye gwitigiti Janet nkia taye gwitigiti baitu umusaje boli Janet yako no ticket tora roshu wali ngaki Janet na betano le ticket toro it's not fair. No way. Because Kiara, she's hard working and she's done a good job as a county MP. Mama county. Jungo ga Janet. Ngakwe wete kara kwa tu ticket no Ongwae. Ona direta mariga. How we aseki. Joko le rene ko kwa nyorde ticket. Ngaranga na mai tenu bwancha nyingore. Twanchane. Bana ba minto ga twanchane. Ase abantu ba minto ba Kisi county. Obwancha ni mwangoro kiri obonene. Bana gavana mune karansti gali yana ndi buda koromokiga kabisa aka make sure tuchi denominations okawe direct ticket otherwise kwara kana waje kwakuiziko motebinga mangana lenga amangana tatu yengenjo elimo. Also want to thank the ODM leadership wegese county led no musike His Excellency Governor Ongwae ani gavana madane gangodigere ani wana mariga kwamba wide kani gavana ani aswa kora onyo ngambio Ongwae ata tobwete tokoboka na njibuna Janet yakaranga omwana otigamubwete okoboko omwana ngangi kiabete karanga omwana otigamubwete okoboko Janet na betano le ticket toro it's not fair. Ayo omwana ngo abwatu okoboka kanga na mariga ngonya koyolera nyumba agaiga aye kanga ne jo imoro kuna ugura kurwara ntari gosto maigure ga kimongino minto monena Janet ngora otebiro monyene nganya agenda nomination ango ga karangwa lakini enyongeri wetu ketengo barata machi baganyu ana batebe tinga nimba tore chinyongo wana ngakimwata getemba tora abangina bami iga machi na jite mbantu batari kunyu abantu baminto na inu kanywa machi kana muarende mo wote kunywa machi kanywa machi basa na abana baina nare kwa machi abana nande banyure sana banywa machi amange kayanda bakabocha na abana baina nare kwa chibasari bas abana Kisi county ngima boss biba ku chibasari bari mutanya arta chibasari ngeli mutageti moyugo tete na abana baina nare kwa chibasari ndoda yiko nywa machi okobetera liwa ikana na baina chibasari ko timba tore chinyongo Janet tikango tabiga konyenkirete chinyongo ngwatangu etwegete na bondo tole tweka bono ngo torwole nande tiatekire bono lero in the modern times ni chinyongo mwata getemba gorere lakini chibasari chimbalenga bono kwa baeko gara abantu bakorera sana na ngwa bangina bandu bakona kubolinga ko batori chinyongo ngwatangu etwegete na bondo tole tweka bono ngo torwole nande tiatekire bono ni nyongo mutagete ngore kurutaraza usana abana mutagete mba mate mba gorere mba chibasari nye abangina chibesi chebyombe bas umongina wakorere kasi abangina kwa chibesi chebyombe abangina bale buya Kisi county abangina baito bali gentete ere buya gosere bobe abangina moye chibesi chebyombe bangina bale ga wakale kumugema bako ngakirande oyonsensense nande ngaki insensense mwatu chibesi chebyombe ngina mutagete ndanyora Janet yabakungu nsamba bale Janet yabakungu nsamba bale ayenze ingibako kosambera unakuwa chete ugasaba chibesa chiri 700 Arati besi chiri njanya ngoja inkongole chibesa inkonya abakungu babandi go baigwete nga nande ngochole kubolie kerogo bagonta bigo kubolie kerogo tara twa chibesa ito 700 enyonge nene chikagale kwa gacha njije lero in the modern times ni chinyongo mwata getemba gorere bano njije na interest yabangina nje ntagete ko batabiga konta gito ko basabye turano ko bokuko na ngwa bangina bandu bakona kubolinga ko batorire igota gete nsambe rwenyomba na ini ngeta kuna kuoka kibese to bakachirite bakakora mama tiko safe Janet ko so kwa liete ira nana ki kenda kanyaba ngina abu
ngotsande mba chibesa ngai kwanyire ta chibesa utakonga lende ukangaine kiombe kyanya mwale kyababoraka nganko baleta roli chibesa omusajja buli utakotebya bangina abo obuye bwa Janet ne gasi yakolire bamanyetera gini abangina ira ngora Janet igabe executive director ya ODM akogambera abasacha n'abangina bonse kyanyengima ainu mwapuricate buno chama na intu na ga abantu twake kura kulingana na okora kwa muntu bono igase gusiya ikeire evento tokora kero kisuti ya oyo gotatebye suti ine yao konta gitu tubasabye kura no kobokuko etiketi egwataba ng'abantu babere bagakobekera babo moguko sore utaliria chooni, I'm telling you. Aya psychology ondagetenga esogwita Janet noiguete baba aya nzenze kwegure asogutacha whatever Janet oyo no kumusajja buli abatabiri noiguete baba ababuraka abachandegete abangina abachandegete abangina batolire chae bakabasabukira amagoko omanya gocha ocha kwetoma abantu abachake kwibera abangina yani oina ebida. Janet is a lawyer by profession. Ongwae konyora gwatebire nga ticket monto dotali kwebwa yani umo murosome tobakagasomera ni abande obe ande bano igangira graduation ande koimukyale degree ende nande ngokoletera ari Ongwae nzinze ngakibona ururetiga utakwira ngora ejibesi cya onjiji ne faita ira ngora diga kuburugani Ongwae gone ke mugatebanga tasometi mukagacha certificate kakitata simba se kwarusere tie certificate elio moguko no musachole nande no isaine mwako Ongwae moteri agendenka ngora ndubatuka simba igone kene ngakonye babisire tikiti ya ODM babisete bataite komse certificate na kinya saya binaromia banyengete igoroneri mugakaraila ali betendege kraigwete ngabataite kwenye bisa agate gotoa bomas of Kenya romo sachole nande no isaine nzinze igotenga Ongwae gate bangarati tasometi Ongwae konyora gwatebire nga ticket monto dotali kwebwa mugatebanga tasometi mukagacha certificate simba no yide sukuru no someti mandi ndora twale libaga inchengende ngoendande kowe degree ende ekoro master yo simbo kale Arati obeke ndikyao kyabaitire liberera bate denga simba taje disco kaki yanda baboy Niko genda na renge no mugako ngeri na machogu no Ongwae ekirasi itkelimo yo simbo kale Arati obeke ndikyao kyabaitire liberera Montegerere Nima ite skubera ntaragenda neyo boibi Lero bunanko batebiga chitagekeche tore chara mogyo gingo dinga university pondo obekire digiri koboko ya masters igo yokoro kinare twayerorire na maiso oboibi bore Kisi county amatoba akiru Kisi county omwana ori nero ugochiko Syria ekiagera anchete obo maene tatageti boibi mwako Ongwae agendenka ngora tubange busiye etiketi bano no tobwate ero chidigiri no tobwate cyose piensengima egesongo kwamanyire omo chaino minto no ale gesongo mbundusirira nkari ko gekwana smart baito alafu sokerera makarabe na to wa kabantu baminto baguzi tigere makarabe tatu na batebya abantu ngatika twade suti aye esuti ne yawo gatyobeke ekanamona kwa makarabe breaking news mzee Mwai Kibaki mwakatuare kumurekera Chinsanse sana otonyolje ine nsemo yichi nkwana chialenge chokogokia echitoko na kwenyoli asomero lwe Chinsanse. In any case, ladies and gentlemen, if you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. Why you are not registering? And when you are saying you want to wait until someday, I don't know which, you are useless. Now, I think you are just
Anyway, let me not say that. Wewe bali ati kwa sababu unavaa tai kwa hivyo umeshakuwa educated. Bado. There can be nothing else but that you are stupid. Some of these people who are going back to those primitive things literally do not belong to our society, and we can send them away and they can go to hell. Wanaogopana, wewe ukimwogopa huyu na naye akuogope na wewe uogope yule, sasa nani atasaidia mwenzake? Hakuna. Otoralire byo mwaka otukwanire mugaka mzee Jomo Kenyatta otukwanire baba Tom Mboya Jaramogi Oginga Odinga mukwani Saitoti mukwanie bonsi ba maiga batebe neri gorire makuta lyogali aginire. Echo ni Chinsanse na James Gichana. Echo ni Chinsanse.